Сәлем, аяқ ауылға 5 ел. Мен Расул 5-ші класста оқиым. Һәм бүгін 2 5-лік ролик эшләйм. Киттек! А это дерево предсказаний. Что ждет жителей трезвых сел? Наше дерево всем все подскажет. Тамыр ағасынан бір тілек алағын ма? Әлбетте. Тамыр ағасы шу ма? Так, аяқ ауылдың тілегі. Счастливая жизнь прямо перед вами. Бұл менің үшін бик мөһим теләк. Якындарыгызга күбрәк вакыт бүлегез. Әдрәк эшләргә кирәк димәк, әйме? Борс олмағыз, барыһы ла яхшы булыр. Сабырлык максатыгызга yetip киләһегез. Тыңлайбыз. Тамырдарды кел. Күгәрсен районы Аднагыл авылынан килдек. Без моны тырышып, сабырлык менән сабыр булдык. Максатыбызга ирешеп, бүгенге финалга килеп йеттек. Бүгенге финалга килеп йеттек. Максатыбызга ирешеп, еңербез дип ышанабыз. Рәхмәт сезгә. Мин аяқ ауыл буйлап саяхатымды дәвам итәм. Минең өйемдән кыегы көшәйгән дип уйлап куймагыз. Бул харауларны мин бирмәем. Сез үзегез тартып алаһыгыз. Өлешкә төшкән көмеш дип әйтерне өләсәем. Бер харау белән алыгыз да җавап бирегез. Ярар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ил матур харау далайым әле. Так, менә шу кумтанан алырга инде. Һеҙҙең ауылда иң хөрмәтле кеше кем? Беҙҙең ауылда иң хөрмәтле кеше ул аяҡ тормош алып барған беренсе ятта һәм әлбиттә күп балаһы булған тырыш кеше иң хөрмәтле. Сезнең авылда яшенмәк уйныйлармы? Уйныйлар әлбәттә. Кечкенә вакыттан ук иң яраткан уйыннарыбызның берсе. Һеҙҙең ауылда нимә ашарға яраталар? Ҡорот, эремсек, башҡорт халҡының милли аш-һыуын яраталар. Һеҙҙең авылығыҙҙың исеме нисек? Миәкә районы Тамъян Таймаҫ ауылы. Мин миәкә балығын яратам. Үземде өләсәдә ҡунаҡта кеүек хис итәм. Торатау конгресслы бер зур аяҡ ауыл һымаҡ. Бында нимә генә юҡ? Какой спорт любят ваши односельчане? Наши односельчане любят нашу национальную борьбу куреш, так как она у нас в деревне пропагандируется очень сильно. У нас в деревне 4 мастера спорта по данному виду спорта. Сам я являюсь мастером спорта международного класса, чемпионом мира по куреш 2023 года. Ул ниндәй шулай ауыл? Был Стәрлебаш районы, Түбәнге Аллағуат ауылы. Апайдар, ҡайһы райондан килдегеҙ? Ҡырмыҫҡалынан килдек. Бер һорау алығыҙ да һәм уныға яуап бирегеҙ. Һеҙҙең ауылдың яратҡан йыры, бар ауылдарҙың да яратҡан йыры моңдар ҡалһын ауылда. Ауылдарыбыҙ моңло булһын, йәшәһен. Шуның өсөн бар ауылдарда шул йырҙарҙы яраталар. Әйт ауылым, ҡайҙа һуң моң, моң ҡайҙа һуң әйт урам. Аулаҡ иле һәм гармунлы, йәшлегемде һағынам. Был студентта аяҡ ауыл конкурсының бар еңеүселәрен күрә алаһығыҙ. Это у нас рабочая карта, куда, если вы еще не успели подойти, можно подойти и вклеить название своего села. То есть вы будете ежегодно эту карту доставать из архива и будете выполнять. Откуда вы и для чего вы сюда приехали? Добрый день. Приехали мы из Красноярского края, город Красноярск. Представляем Центр общественного здоровья и медицинской профилактики Красноярского края. И приехали по приглашению главы вашей республики по обмену опытом «Трезвое село». Потому что в Красноярском крае тоже хотим сделать такую традицию. А как вам в Башкортостане? Красиво, чисто. Но еще побудем несколько дней. Надеюсь, будут другие дополнительные прекрасные впечатления. Ниндәй матур. Мында һорауҙармы, яуаптармы? Самое яркое впечатление детства.
Самое яркое впечатление детства – это поездки менің атайымдың, әсайымдың туған ауылына, Мақсут ауылына, Стәрлібаш айындың. Поэтому вот это, наверное, самое яркое впечатление детства. Әләсайым, Алтайым яғында. Һеҙҙең ауылдың көләмәстәре бармы? Ой, беҙҙең ауылдарының көләмәстәре бик күп. Иң иҫтә ҡалған көләмәс беҙҙең ауылда ул әбей әле иҫән түгел шул ҡыҙғанса ҡаршы. Бәләкәй генә буйлы әбей йәшәгән ти. Шул әбейҙең әйтеме булған ти. Ул үрелә икән берәй бейегерәк ятҡан әйберҙе алыр өсөн буйы етмәй бит инде. Шулай итеп ул Хоҙайға үтенә икән. Эй Хоҙайым, шул хәтлем аҡыл биргәнсе саҡ ҡына буй бирмәгәнең икән ти. Каким должно быть идеальное трезвое село? Идеальное трезвое село в первую очередь должно быть трезвым. Там должно быть больше мероприятий, движухи какой-то больше. Ауылығыз хаҡында ниндәй кино төшөрөр инегеҙ? Бәндәбикә ҡыҙы мин, Бәндәбикә тураһында фильм төшөрөр инем. Айыҡ ауыл ғына үҫә, үҙгәрә, алға бара, беҙҙе ҡала балаларын үҙенә тарта. Осрашҡанға тиклем.